poisid oled? Aga. Ära numbrit vaata auti. Ei, mul on nagu endale palju. Oi. 7 ehkki iga mees, kes on ise teinud viis. Ma panen sulle pikki kosse ja ütlen ka midagi ei olnud. Palju, mida sa seletad seal üle? Tahan ja seletan, juttu paun. Seletad üle. Tere, ma näitan sulle pildi pealt, mis oli. Aga ta mängis palli. No mängis palli, aga sai pikki jalgu pani. Aga palli lõi ja siis läks üle. Ma kõradi rapsa kloonid. Ma olen varva, tähele, tee, tähele! Seda meest lasema.
kunagi nii risti jalgu mind veel. Oil! Oil löö! Oil pane ära! Oil pane ära! Alad mitte! Alad Martin! Suuna ära! Järgi vaja minna! Tood ära, Peep! Kuus minti filmind vä. Ma ei vaeva seda pausi. Ja panitse. Kuus minti. Nagu kest on mingi 40 minti. Ma siin 6 minti nipad näpet to paremat palad võtta. Vaba näga, liik, liik! Liikuge! Tegi. Jaa! Ja teek on hea.